gente, estamos aquí con un nuevo para el canal. Esta vez es como hacer un jet para plastilina. ¿Qué? Como que aquí terminaron Vamos a comenzar con el jet. No me daría tú solo creí que te agradaría la compañía. Bien, Pitufín Cañón. La única forma de volar. Le van a estar mandando plastilina todo hasta que no quede nada. Esa es una entrada triunfal. Debe haber un 1000 estrellas en algunas partes. ¡Ay, depredador! Es ese pitufo. Esto es asquerosamente delicioso. ¡Guau! ¡Hola! ¡Ay, qué miedo! Espero que no hayan estado buscando mil estrellas. Estrellas, vestidos. Entonces, ¿puedo tener más de un solo estilo de vestido? Papá Pitufo, jamás encontraremos esos Mira estrellas. peligrosamente altos. Tienes razón. Necesitaremos algo alto. ¿Que alguien pueda notarnos? Solo actúa natural. Filósofo. ¡Allá voy, chicos! ¡No, detente, escalera! ¡Mira, juguete que sube escalera! ¿Qué es eso? Oh, cuidado. También quiero uno más. Déjame ver. A veces me cansa el juego de las citas. Solo di quién eres y sé quién dices sí. No lee el código de barras. Nico quiere uno de esos animatrónicos azules. ¿Puede ayudarme? Lo tiene rosa, mi hija quiere el rosa. Lo siento, ¿en qué pasillo encontró esto? Quiero electricidad. Lo siento, señora, ¿no le interesa un murciélago de hielo, Holdy Holdy? ¿De hielo? ¿Alguien rosa también? Y este video no está haciendo con el primo porque no fuimos a la casa de la Uso mi mal humor como un muro porque temo ser vulnerable. Así es. ¿Tengo sentimientos? ¡No! ¡No pudo haberse terminado! ¿Cómo usé mi única gota de esencia de pitufo en esa bruja anciana? ¡Oigan! ¡Quítenme la pitufimaron de encima! ¡Ay! La gente, yo ya regresé, fui al baño. Miren, así me estaba quedando, miren. Ahorita lo voy a hacer un poquito al plano, me faltan acá, miren. Si miran esto, me falta esto. Para atrapar a los pitufos. ¡Wow! Luego, ¿qué pasó? Papá me salvó. Lanzó un hechizo especial para convertirme en la pitufina que debía ser. No, mejor no seguro. Bueno amigos, ya les hice otra parte. Miren, la sigo quedando, miren. Miren, si se bajan. Me falta la parte de atrás. ¡Pitufina, esta dulce y atrevida! ¡Con las flores en la falda la vi! ¡Solo esa chica entre pitufos de estaño que no nos atrevida! ¡Sí! Y ahora no. ¡Domina! El poder de una Chica. Así que un deseo formularé. ¡Conocer yo! Quiero. ¡Tu sabor pitú! Fresco, así que un besito robaré. ¡Así! Miren, de acá me falta también. No tiene que quedar nada. Miren, no tiene que quedar nada en blanco. Nada así, nada que... Porque si no se va a ver así como que... Cuidado. Aquí, valiente. Gracias. Cuidado. Hola, chicos. ¿Les gusta mi nuevo vestido? ¿Hay una corriente de aire? Esto no es lo que tenía en mente. ¿Están pensando lo mismo que yo? Lo siento, chicos. Oh, sí, refresca las menudencias. No hay nada como una brisa en mi bosque encantado. ¡Ajá!
Aprobado. ¿Qué? Lo aprobó el anuncio. ¿Le encantó? Bueno, dice aprobado, pero viniendo de ella, le encantó. ¿Vio a la agencia? No lo haré. Lo haré. Mañana esto estará en todos los anuncios de Nueva York. Bien hecho, joven Wilson. Oigan, papá, volvió. ¿Ya terminaste tus cálculos? Sí, Tenemos pocas fresas. está resultando más difícil de lo que esperé. Pero nos iremos a casa, ¿verdad? Claro, solo que no esta noche. Ahora, a la cama. Estás viendo en Golden Los Pitufos. Al finalizar Golden, busco novio para mi mujer. Ese momento por sus edades, entonces medio cerraba los ojos y no sabía quién estaba cantando. El timbre de voz de Manuel me pareció muy especial y te acomodaste muy bien a la canción. Muchas gracias. Yo, Rosario, definitivamente yo le daría el mérito a Dylan porque fue, si no me equivoco, o pues sí confundió un poco con las voces, pero yo creo que Dylan fue la que hizo el mérito de la armonía al final de la canción y acompañó a los otros dos. Entonces, no sé, por ese mérito me atrevería a quedarme con ella. Sin embargo, hicieron los tres increíble. Felicitaciones. Qué bien. Gracias, Maluma. Leila, ¿cómo te sentiste, mamita? ¿Nerviosa? Pues, ¿Bien? No, nerviosa no. Me sentí, la verdad, muy bien y de convivir con dos hombres como ellos. La verdad cantan muy bien y les deseo toda la suerte del mundo. Espero que la hayan cuidado. ¿La cuidaron bien ustedes? Sí, ¿Seguro? sí, Leila, ¿cómo te trataron? muy bien. Ah, bueno. También vale, ¿verdad? Bueno, pues ahora le toca el turno a nuestra coach invitada, nuestra Maite preciosa. Que me va a ayudar mucho, por favor, ayúdame mucho, que esto es un horror. Desde el día de ayer hemos estado sufriendo porque aparte los escuchamos y los observamos y es un gozo total, entonces no es nada fácil poder tomar una decisión y más cuando en esas caritas se ve una ilusión tan grande, entonces es un momento en el que las cosas se complican. Le voy a porque poner hay un 3 talento muy capas grande entre o todos no sé cuántas. ustedes. Estamos Las que le quieran platicando a ahorita ustedes, entre pero yo nosotras les y tenemos recomiendo que puntos de pongan vista 3 en o común y 4. algunas cosas que difieren. Sí. Que sepáis que yo Para que estoy como sea un poquito vosotros. más bien. Que sepáis que bueno, que habéis ganado, que sois ganadores, que habéis llegado hasta aquí, que va a ganar uno, que se va a quedar en mi equipo, pero que a mí que hayáis venido a cantarme con ese corazón que tenéis y que lo hayáis Ya. hecho con tantas ganas. Empieza la... Julio no podía huir para siempre de su deber como Le Coco. vamos a dejar a Julio. Dale, pues ya te tiraron la La pelota decisión. como los caballos. Y la belleza de María León cautivará a uno de los niños. La muchacha está preciosa. Gracias. Volvemos. No solo la música celebra el Día de las Madres. Con el concurso Renueva tu Hogar de Sí. Coppel, tú también puedes celebrar a mamá. No, yo no quiero Por cada chiles. 650 pesos de compras o abonos en tiendas Coppel o zapaterías Coppel Canadá, participas para ganar el gran premio que incluye una renovación total de casa, un auto, un cambio de look y conocer a Chayanne. Además, hay otros increíbles premios al momento. Busca las bases en coppel.com. Mejora tu vida, Coppel. Hoy mi primo no me pudo acompañar porque él vive allá en Locas Altas. Y no pude ir hasta allá. No me dejan ir hasta allá. No pude ir por mi primo porque él vive muy hasta Locas Altas y por eso no pude ir por él. Y a lo mejor mañana creo que hago como que un hipopótamo. Ahorita o mañana hago un hipopótamo para todos los que quieran de mamá. Un auto del año. inscribirse para que se enteren lo que va a pasar. Y esto es para mañana, Dale gracias a mamá en su día y o mejora hoy, tu vida. no sé cuándo. A lo mejor mañana o hoy hago el video del hipopótamo. El hipopótamo está bien fácil, muy fácil. Es de color gris, negro, rosa Caritas Canela, una nueva y deliciosa forma de Rosa. comenzar tu y energía. como que Ya no puedes puedo. probarlas.
y blanco. Rexona les dio a estas mujeres una pulsera que se activa con el Está muy movimiento fácil. para que sepan cuánto se mueve. Tienes que ser Y solo creó de esta. Rexona con Motion Sense, Miren. el primer antitranspirante del mundo con exclusivas microcápsulas Miren. que se activan con la fricción, liberando protección extra cada vez que te mueves. Motion Sense, protección que te mantiene en movimiento. Miren, así me está quedando Rexona muy bien. no te abandona. Miren, Hoy es el día de reencontrarte Miren. con lo que creías parece perdido una por tu píldora, intolerancia a la una lactosa. pistola. Y disfrutar esa cremita de tu niñez con carnation No, no tiene que deslactosada. quedar nada, nada. Hola, a ese No tiene que quedar nada. deslactosada. Lo tenemos que poner muy duro para que funcione bien. Es el día de volver a De disfrutar aquí en tu me cocina. falta poquito Prueba para hacer poco los nuevos deslactosados de Nestlé. Todo el sabor de tu cocina, ahora deslactosado. La vez pasada hicimos ayer, creo, hicimos videos de Clash Royale y para los que los quieran ver y no olviden suscribirse. Si llegamos a los 6.000 likes, les prometemos que ustedes en los comentarios pongan qué hacer o hacer figuras así como este con avión o un payaso como el que hice ayer. Ayer no pudieron mirar bien el payaso, como el procedimiento sí lo vieron bien, pero no vieron cómo me quedó así. Pero le tomé un video más, ¿sí vieron? Para que les que vieron, le tomé 2 videos, uno del procedimiento y otro de un video así que estaba paradillo. Y ayer hice un video del hipopótamo, pero no me salió su vaso. Ahora sí ya me había salido, pero lo hice con plastilina blanca. Pero sí me salió, pero no, era de gris. Y no puede ser blanco. Miren, y también necesitamos, creo, como que una pluma. Su circulito, como el circulito de ayer, para poder hacer su ventana de aquí al ladito. ¿Sí? Y no olviden suscribirse, por favor, si llegamos, ya les dije, por favor. Ya llevamos 2 minutos grabando. Son los únicos que se opusieron al gasolinazo. Sí, votaron en contra de la reforma energética. Esa es la tele. Es que estoy viendo la Voz Kids, donde cantan los niños, son los cantan únicos que muy han chido. rechazado bonos y privilegios. Cada uno de ellos, más de $500 millones. Si todos los diputados hubieran hecho lo mismo, el país habría ahorrado más de $1.000 millones. Los diputados ciudadanos están demostrando que sí hay diferencias. Ay, ahorita me picaron como 5 zancudos. Movimiento Ciudadano. El testimonio de un suceso extraordinario en la historia del arte moderno, impulsado por la Revolución Mexicana con su legado político-cultural. Acércate a la obra de los artistas que forjaron su producción plástica a partir de la huella ocasionada por los acontecimientos de 1910. Pinta la Revolución, Arte Moderno Mexicano, 1910-1950, hasta el 7 de mayo, Museo del Palacio de Bellas Artes, Avenida Juárez y Eje Central, Centro Histórico. Ahorita vengo, voy a hacer un corte. Voy a hacer un corte porque voy por la pluma, que la tengo allá. Miren, me traje mi lapicera completa. 20 de mayo, 9 de la noche, Arena Monterrey. Van a necesitar